Ndicinga nangoyokhangela imfene, khe ndikhangelela amagqirha izikhumbi. Ndicinga nangokunconya uba imivundla ikhona ehlala phaa endlini ngoku, apha phakathi. Uyawubona ke lo mvundla, ndifike ulapha endlini xa inoba uqonda uba ndikhona, ubugqibele ndingekho, ndizawusheba ngungu. Eyona nto bendiyigodikela ibilicingo neepali ebezinqongophele. Andikuthandi uhamba ebusuku kodwa ke kumani ngale nto bufika imivundla idakaza ndiphosa isigweba mna. Bomama ndizikhabe kwakusasa iingubo, ndilithi liphuma nje ilanga bese ndiphaa. Icebo lam ke ngokufika kulaa ndawo zikuyo ezamfene, ndifike zingekafiki phaa mna, ndifike ndihlale. Njengoba ndileqa kwamsulungwane ke ngoba zithi ziwela ndibe sendiphaa, ndaqonda mandithathe indlela ehlapha ebhekileni uba ke le ndawo kuthiwa kusebhekileni. Yonke indawo apha elalini ithiywa ngesiganeko esenzekayo. Ndithe ndisajonga into engwevu ndiqonda uba Thixo linyile eli qhude kanti ngudonki. Ngoku ndaqonde mandiphele ndisithi mandileqe into yobana ngaba ndithi zithi ziwela phaa ndibe sendiphaa. Ngoku ndiba ngathi hayi sendingaphesheya komzulungwane, ndijongise ngapha ndime phaa ngaphesheya. Hayi akho mfene zitshoyo, akho niks, uthe cwaka nakulaa mawa komile aziveli. La zidla ngokuqala zibe kuwo zizowelela ngapha, hayi andiziboni. Ndiyabona mandiyephule eyona nto isengqondweni yam, ziigusha ngoku, mandigoduke ndiyobamba iigusha zihlabe ngoba azikho mos ezimfene apha. Apha kusebhekileni. Yathiywa ngebhekile nje ngoba kukho umntu owathi esihlala inoba washiya ibhekile apha emthini. Xa befika abantu bafika kuxhonywa ibhekile. Icingo liyenzeka uba kukhatyelwe ezipalini qha besendifuna uhlaba igusha ngoba besendigqibele kudala uhlaba kwawugoduka besekudalana. Ngoku vele into beenkukhu azikatyi kwasebhayi. Eyi nangoma amandileqe. Masendicinga ezaa nkukhu zingekatyi. Indlela emfutshane ngokuwela apha eKomatisi ndizovele ndivele eRhini ukwenzela uba ndikhawuleze ndifike apha eGqeberha kule Gqeberha imdaka. 'Cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the taking. Uba ukhuve ngomlambo iNxuba xa usehlaba ngaseGlen uwele usiye eKomatisi, ngulo mlambo waseNxuba lo. Andiyazi ke imbali yawo kodwa ke ndiwele khona indlela emfutshane uzophuma eRhini.